Okey, so sekarang saya akan bincangkan soalan PSPM 2019-2020 di buku page 21, question number 11. Okey. So kita tengok soalan dulu. Okey, dia bagi tahu phosphorus pentachloride PCl5 is left in a sealed container to establish the equilibrium. Okey, so dia bagilah equation, gas, produk pun gas, produk pun gas. Okey, delta H dia pula adalah negatif. Okey, soalan pertama dia explain. Okey, terangkan. Maksudnya kena bagi tahu dia punya explanation lah. Tak boleh point kata point shift right or left saja. Tu kalau soalan dia tanya predict. Okey, sekarang soalan tu minta explain. So maksudnya kamu kena bagi tahu one by one lah. Maksudnya kena bagi tahu dia punya disturbance, kena bagi tahu dia punya correction, and kena bagi tahu dia punya equilibrium position. Okey, direction dia ke kiri ataupun ke kanan, forward or reverse direction. Okay, so explain the effect of lowering temperature. Kesan kita lowerkan kurangkan dia punya temperature on the equilibrium constant Kp of the system. Dia tanya efek kita turunkan temperature, apa jadi pada Kp? Adakah bertambah, adakah berkurang, dan kenapa dia bertambah ataupun kenapa dia berkurang? Kena bagi tahu satu-satulah. Okey, soalan yang kedua pula ditanya explain. Soalan ni explain juga ni. Sama juga kena bagi tahu one by one juga step dia, disturbance dia, correction dia, and dia punya position. Explain the effect of adding argon gas at constant volume on the equilibrium position. Okey, dia tanya terangkan apa kesan kita tambah argon gas. So ingat argon gas tu adalah one of the inert gas, salah satu daripada gas lengai, gas 18, at constant volume terhadap dia punya equilibrium position. Adakah equilibrium dia position dia maintain, remain unchanged, ataupun equilibrium position tu akan shift to the left ataupun shift to the right. Okey, lepas tu sebelum kamu explain apa-apa lecture clear ni, ingat bila kita nak discuss temperature dengan concentration, kamu bayangkan kamu punya seesaw, jangkit. Tapi kalau soalan tu melibatkan pressure, kita kena relatekan dengan number of mole. Okey, sebab number of mole dengan pressure is directly proportional. Okey, so soalan satu. Kita tengok soalan satu dulu. Macam mana nak dapat markah ni? Okey, markah semua kalau ikut 4 markah ni. Okey, markah 4 markah. Okey, so explain the effect lowering temperature. Okey, so disturbance kita buat apa? Disturbance kita, temperature kita kurangkan. So correction dia kita kena buat apa? Correction dia, temperature kita akan bertambah. Kita kena increasekan balik temperature. So macam mana kita nak increasekan balik temperature? Shift to the left or right lah. So disturbance dia ingat temperature kita kurangkan. So bila kita nak discuss temperature, okey, kamu kena tahu dulu sama ada reaction tu endo ataupun exothermic. Okey, so kalau kita tengok delta H enthalpy change yang diberi ni, value dia adalah negatif. So bila dia negatif, maksudnya dia adalah exothermic reaction. Okey, so bila exothermic reaction, kita boleh tahulah sama ada heat tu one of the product ataupun one of the reactant. So jawapan dia apa? Reactant ke produk? Okey, so ingat exothermic reaction tu bebaskan haba, bebaskan tenaga. So bila dia bebaskan, maksudnya heat tu one of the product, salah satu produk. Okey, so kita kena convert equation kita lah, kena tambah heat tu. So heat nak tambah belah mana? Tambahlah belah produk. So equation dia akan jadi PCl5 gas, lepas tu buat arrow reversible, produk PCl3 gas tambah Cl2 gas, tambah sekali lagi heat. Heat duduk belah produk. Okey. So sekarang ni heat duduk belah produk. Sekarang ni disturbance dia kita buat apa? Kita kurangkan temperature. So bila kita kurangkan temperature, sisa kamu belah produk akan kurang lah kan. Bila heat berkurang, heat tu adalah produk, so berkurang maksudnya berat belah produk berkurang. Okey, so bila dia berkurang, sisa kamu jadi macam ni lah. Produk tu jadi ringan lah kan. Produk reactant. Okey, so belah produk dah ringan, macam mana kita nak seimbangkan balik antara reactant dengan produk? Maksudnya reactant ni kena convert ataupun bergerak sebelah produk. Okey, reactant kena bergerak sebelah produk, ataupun dengan kata lain dia, reactant tu mesti ditukarkan kepada
produk. Okey, so bila dia nak bergerak ditukarkan kepada produk, so maksudnya equilibrium position dia akan shift ke mana? Shift ke belah produk tu, which is forward action ataupun shift to the right. Okey, bergerak ke kanan. Okey, so explanation dia kita nak cakap apa sekarang ni? Okey, so bagi tahulah dia punya dalam bentuk explanation buat ayat penuh lah. Okey, when temperature is lowered. Okey, bila temperature direndahkan, ni kita punya disturbance, the equilibrium will re-establish to increase the temperature of the system. Ni kita punya re-establish to increase the temperature. Ini adalah kita punya correction. Okay, so disturbance, correction. Okay, so increase the temperature. So macam mana, macam mana kita nak increasekan temperature dia tu? So maksudnya, does equilibrium position, okay, position will shift to the right. Okay, dia akan shift ke kanan, tukar ke kanan. So bila tukar ke kanan, maksudnya dia akan ditukarkan kepada PCl3, dia akan ditukarkan kepada Cl2, dia akan menghasilkan heat. Okay, so automatic heat tu akan bertambah. Okay, so shift to the right. Okay, lepas shift to the right nak cakap apa? So bila dia shift ke kanan, more PCl3 and Cl2 form. Okay, lagi banyak PCl3 dengan Cl2 dihasilkan. Okay, lepas tu, so bila produk banyak dihasilkan, Kp expression kamu macam mana? Kp expression product, pressure of product Cl2 darab dengan pressure PCl3 produk juga, bahagi dengan pressure PCl5 reactant. Okay, so bila more PCl3 bertambah, more Cl2 bertambah pula dihasilkan, maksudnya number of mole dia bertambah lah. Bila number of mole bertambah, pressure PCl2 pun akan bertambah, pressure PCl3 pun akan bertambah. So apa jadi pada Kp? So jawapan dia, sebab dia tanya efek pada Kp kan, so Kp will increase. Inilah jawapan dia. So nak tahu jawapan tu bukan main-main hentam je. Kamu kena relatekan dengan kamu punya Kp expression equilibrium constant kamu. So buat dulu equilibrium constant kamu, so barulah kita boleh nampak. Okay, lepas tu apa point satu lagi kita tinggal kat sini? Okay, so bila melibatkan temperature, maksudnya apa? Kamu kena sebut ni exothermic reaction ni. Jangan letak pada soalan. So kena yang pertama untuk dapatkan markah, sebut the reaction is exothermic. Okey, insyaAllah lah kalau buat one by one macam ni, kamu akan dapat lah full mark dia. So kalau ikut skema, saya tengok ni markah dia duduk kat bahagian mana? Kejap proses. Okey, shift right dengan ni, dapat satu markah aja. Okey, so kalau markah yang sedikit, maybe sikit kamu dapatkan, tapi markah tu tak tahu kat mana. Maybe markah dekat production product, maybe markah dekat kamu mention exothermic, maybe markah tu dekat dia punya position, equilibrium position tu. Okay, so better bila kamu explain tu, kita explain je macam biasa, tak payah fikir markah tu kat mana. Okay, buat disturbance dia apa. Kalau untuk temperature, bagi tahu enzo endo, lepas tu bagi tahu dia punya disturbance, lepas tu bagi tahu dia punya correction, and last kali equilibrium position. So kalau soalan macam ni, soalan tu tanya pasal Kp, so kamu akan relate last kali dengan Kp. Okay, so soalan seterusnya yang kedua, dia tanya explain the effect adding argon gas volume at equilibrium position. Okay, at constant volume. Okay, so ingat kalau addition inert gas, okay, ni yang kedua Yang kedua, adding inert gas, adding argon lah tadi kan, at constant volume.
volume. Okey, so apa jadi bila kita tambah inert gas? Okey, ni saya buat ni kita ada dalam kontainer ni, sebelum ni kita ada apa? Sebelum kita tambah inert gas, kita ada PCl5, kita ada PCl3, lepas tu kita ada Cl2. Okey, kontainer yang sama, volume yang sama, sebab kita constantkan volume dia. Kita tambah ada PCl5, ada PCl3, ada Cl2, dan ada satu lagi gas argon. Okey, so kita tengok formula PCl5. Pressure untuk PCl5 sama dengan number of mole PCl5 RT per dengan V. Okey, P PCl3 and PCl3 RT over V. Okey, PCl2 number of mole Cl2 RT over V. So bila kita constantkan V, V1 sama dengan V yang kedua after dengan before addition inert gas, volume tak berubah. Okey, so bila volume tak berubah, number of mole berubah tak bila kita tambah addition inert gas? Okey, so addition inert gas number of mole total memang berubah lah sebab kita tambah semua. Tapi sebab kita nak tengok equilibrium system antara reactant dengan produk je kan, dia melibatkan PCl5 dengan PCl3 and PCl2. So ada tak perubahan pada number of mole PCl5? Tak ada perubahan. PCl3 pun tak ada juga perubahan sebab kita bukan tambah PCl3. Apa jadi pada number of mole Cl2? Tak ada perubahan juga, constant. So maksudnya kita tengok variable kita, number of mole, temperature, volume before and after addition inert gas remain constant, tak ada perubahan. So maksudnya apa? Partial kita tak ada perubahan. So bila partial tak berubah, equilibrium position kita tak berubah jugalah. Okey. So ingat, bila kita tambah inert gas at constant volume, no change. Okey, so jawapan pertama kena cakap apa? Equilibrium position. Equilibrium position will not change. Semua cakap no change in equilibrium position. Kalau tak kisahlah, yang penting tak ada perubahan. Kenapa tak perubahan? Because bagi tahu, because the partial pressure of reacting species, okay, species yang terlibat dalam reaction, does not change. Okay, tak ada perubahan when inert gas is added at constant volume. Beritahu je lah. Yang penting point dia kat mana? No change ni yang pertama, markah yang pertama. Yang kedua, kenapa dia tak berubah? Sebab partial pressure of the reacting species does not change. Tu tambah je lah ayat belakang tu. Yang penting ada point yang saya gariskan tu. Okey. So tu sahaja jawapan untuk soalan nombor 11.